Здравствуйте, меня зовут Дмитриева Камила. Я ученица МУБ СОР села Ефремкино Кармаскалинского района. Габдулла Тукай «Тӑван чӗлхе». Тӑван чӗлхем, атте-аннен ытарайми еткерӗ, Эс ҫеҫ мана пӗлӳ ҫӳл тӳпене ҫӗклерӗн. Аннен сӑпка юри пулса мана эс сиктеретӗн. Кайран вара эс каҫсерен юмах итлеттеретӗн. Тӑван чӗлхем, мӗн пӗчӗкрен эс мана май паратӑн. Хавасланма та, савӑнма, хӑш чух хурлантаратӑн. Тӑван чӗлхе, сана пула эп пуҫласа кӗлтурӑм. Атте-анне, сире тата мана каҫартӑр Турӑ. Габдулла Тукай Туган тел. Эй, туган тел, эй, матур тел, атам-әсәмдән теле. Дөньяла күп нәмә белдем, һин туган тел аркылы. Иң элек был тел менән әсәм бишектә көйләгән. Унан һуң төндәр буе өләсәй хикәят һөйләгән. Эй, туган тел, һәрвакытта ярдәмең минем һине. Баласактан аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Эй, туган тел, һиндә булган иң элек калган догам, хаклагын, дип үземдә һәм атам-әсәмдә Ходам. Габдулла Тукай Родной язык. О, язык родной, певучий, о, родительская речь, Что еще на свете знал я, что сумел я уберечь? Колыбель мою качая, тихо-тихо пела мать. Подрастая, сказки бабушки я начал понимать. О, язык мой, мы навечно неразлучные друзья. С детства стало мне понятно радость и печаль твоя. О, язык мой, как сердечно я молился в первый раз. Помоги, шептал, помилуй мать с отцом, помилуй нас. Габдулла Тукай My Native Language Oh, my language, native language, you my soul and you my heart. Many things I've learned in this life, through the language, through my blood. Little baby in his cradle tries to hold his mommy tight. I remember how my granny told me fairy tales at night. Oh, my language, native language, you my soul and you my heart. From the childhood till the old age, you the treasure of my heart. Oh, my language, for the first time in my life I prayed the God. Bless my mother, bless my father, bless me, save me, oh my Lord.